Nyob zoo rau ib tsoom mloog sawv daws, zoo siab hnub no kuv Hais Lis rov qab los ntsib nej txhua tus nyob rau saum no. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Yog hnub no koj yog ib tug koj los koom kuv tshiab tshiab rau ntawm no los koj ho pab nias lub tswb los yog subscribe pub rau kuv. Es yog tias kuv tso tau txoj tshiab txoj koj nyiam los koj thiaj li ho tau mloog. Es yog li ntawd hnub no kuv thov caw tag nrho nej sawv daws peb ho mus koom txoj ntawm no tuaj ntawm ib tug me txiv tsev los yog ib tug me kwv tuaj seb kuv ho yuav tham tau zoo li cas na. Tus txiv tsev no nws hais tias kuv mas zoo siab kawg nkaus li ntag ib tsoom kwv tij. Kuv yuav muab kuv lub neej tham rau peb sawv daws tau mloog. Kuv lub neej ces kuv qhia rau nej hais tias kuv yeej muaj kuv zoo poj niam lawm. Yog li ntawd lub sij hawm twb ntau lub xyoo dhau los mus lawm, nej yog nej muab xav ces kuv muab xav no twb yog tau 14 lub xyoo no lawm. Tiam sis hnub no kuv yuav qhia rau nej hais tias qhov kuv zoo siab yog vim li cas. Thaum ntawd kuv yeej muaj kuv poj niam, kuv yeej muaj kuv me nyuam lawm, tab sis kuv yog ib tug neeg es kuv nyiam nyiam ua hluas vim tias yus lub hnub nyoog tsis tau laus. Lub sij hawm ntawd kuv hnub nyoog nyuam qhuav yog yuav muaj 50 xyoo, ces kuv yeej tham tham hluas nkauj na, kuv qhia rau nej. Kuv tham tham hluas nkauj, hluas nkauj Hmoob Nplog mas kuv tham heev tshaj plaws li na. Kuv tham heev tiag tiag li, kuv tau mus ua si tid ntau lub xyoo lawm. Cov hluas nkauj tid ces yog muab xav tias kuv mus ces ib xyoos pauv ib tug, xyoos pauv tug li ntag. Yog li nyob lawm rau tom qab no kuv tau los tham ib tug ntawd mas yog ib tug hluas nkauj uas nws kuj nyob rau lub zos kuj yog toj siab tsawv. Tus no mas nws yeej txawj hais lus tshaj plaws thiab nws txawj ntxias yus lub siab tiag tiag li. Kuv mus tham tau tus no ces kuv txawm tso tsis tau tseg lauj. Ces tus hluas nkauj no mas nws yog ib tug neeg uas thaum ntawd kuv tsis paub. Nws muaj muaj tswv yim na, nws tham Hmoob Mes Kas lawm tab sis yus ces yus ruam ruam thiab. Yus xav hais tias yus ntse yus ntxias cov hluas nkauj tid txhua txhua tus nrog pw, mus ib xyoos pauv ib tug, tham cov uas tseem mos mos me me xwb ntag. Tej tug ces yus coj mus ces yus yeej coj mus no tev ntawv kiag xwb ntag. Los yus ho nyiam tsis tshua tag thiab. Tsis tag li ntawd los yus txoj kev mus yeej yog mus ua si xwb, yus kuj tsis tau npaj siab tias yuav yuav ib tug thiab. Kuv mus tham tau tus hluas nkauj no, nws thiaj txawj hais lus zoo thiab nws thiaj txawj li txawj ntxias kuv lub siab ces kuv cia li qaug quav rau tus hluas nkauj no. Kuv yuav kuv tus hluas nkauj no, es kuv mus txog ces xyoo ntawd kuv mus tham nws. Kuv mus tham nws ces kuv yeej xav tias kuv tham ua si xwb tso, xyoo twg kuv mus kuv yuav pauv tus tshiab. Kuv mus tham tau tus hluas nkauj no mas thiaj li txawj hais lus thiab thiaj txawj ua zoo rau kuv tiag tiag. Ces kuv mus tham nws ces txog caij los ces kuv los lawm. Kuv los lawm ces nws hu xov tooj tuaj rau kuv tas li tab sis mas kuv muaj poj niam na. Ces lub sij hawm kuv mus rau nram hauj lwm lawm ces nws thiaj li hu tau kuv thiab kuv thiaj hu tau nws xwb. Nws wb sib sib tham ces xyoo thib ob kuv rov qab mus ces kuv yeej xav hais tias kuv mus txog ces kuv mus muab nws xyuas teg puav xwb kuv yuav mus nrhiav dua tus tshiab tham. Tab sis cas thaum kuv mus txog tus hluas nkauj no, nws txawj hais lus thiab nws txawj nplij yus tiag, kuv tso tsis tau tseg ces kuv mus nrog nws ua ke thiab ua ke. Ces twb tag yus lub sij hawm yuav rov los ces kuv thiaj xav tias kav liam cia kuv txiav txim siab yuav. Cia kuv yuav tso, muab yuav tso tseg rau tim no, es yog hais tias yus mus es zoo li yam li muaj txoj hmoo yuav tos tau los kuj tos, tos tsis tau los yus los txog tim no los ho los siv tim no, yus nyob tid los yus muaj yus poj niam thiab. Ces kuv txawm yuav tau kuv tus poj niam no tso tseg ces kuv los mus lawm. Nws hais rau kuv hais tias koj mus no ces koj ntaub ntawv tos kuv na. Kuv nco nco koj li, koj mus ib lub xyoos ntev ntev koj mam rov qab los. Kuv laj laj nyob tos koj li, koj puas paub tias kuv nco koj tshaj plaws. Kuv yeej hais rau nej hais tias kuv mus rau sab ub mas hluas nkauj kuv yeej tham coob tshaj plaws na, kuv mus ib xyoos mas kuv yeej hloov ib tug. Tej zaum tej xyoo kuv mus txog mas kuv tham ib tug li ib los ob mas thiv xwb. Ces kuv twb muab tso tseg, kuv twb mus no tham tus thib ob lawm, tab sis cas kuv mus rau tus no ces kuv cia li daig nkaus rau nws. Cuag li nws ua khawv koob rau kuv li thiab tiag, tsis paub tias xyov yog ua cas li ntag. Kuv rov los ces kuv yeej npaj siab tias kav liam kuv tsis tos vim rau qhov kuv twb muaj poj niam lawm. Kuv poj niam ces kuv yeej ua ua hluas lawm ces nws yeej tsis hais kuv lawm, nws yeej cia li tso kuv lawm xwb. Ua thaum ntej mas poj niam yeej mob siab na. Tab sis ua mus ua los ces poj niam cia li tsis paub mob siab lawm ces poj niam cia li tso rau yus cia ywj yus lawm thiab ntag. Kuv rov qab los kuv rau rau siab los ua hauj lwm, nws yeej hu kuv tag mus li, ces nws hais rau kuv tias nws muab nws ob peb daim duab thaum wb hu no hu plig es wb thaij ntawd xa tuaj rau kuv, es kom kuv no coj pais ua ntaub ntawv tos nws. Ces kuv txawm txiav txim siab hais tias yog li ntawd ces kuv kuj nco nws thiab kuv tseg tsis tau thiab ces cia kuv ua ntaub ntawv tos nws. Ces kuv tus poj niam tim no mas wb sib yuav wb yeej tsis muaj ntaub ntawv sib yuav na. Ces kuv thiaj tau txiav txim siab ua ntaub ntawv tos, tab sis kuv tus hluas nkauj no no mas kuv ua ntaub ntawv tos mas kuv ua tos qhaib xwb na, kuv tsis tos ua ntaub ntawv sib yuav. Es kuv pheej tseem xav mus xav los tias yuav ua los tsis ua, ces pheej ob siab peb siab thiab. Lub sij hawm dhau mus ntev zuj zus ces kuv twb rov qab mus tid ib zaug rov los thiab. Ces kuv mus mus ces nws ua zoo rau kuv ces kuv txawm tias kav liam, tus no nws yeej txawj hlub kuv lawm. Yog kuv tos tuaj txog los tej zaum nws yuav haum kuv tus niam loj thiab. Nws yeej txawj hais lus txawj yoog txawj ua zoo rau yus tiag tiag li. Ces cia kuv txiav txim siab tos lauj, ces kuv thiaj txiav txim siab tos kuv tus hluas nkauj no na. Nws ces kuv yeej los tau ob peb xyoos lawm ces yus yeej tsis paub tias nws nyob tid xyov nws noj ntau yam qab los nws tsis noj, tab sis nws yog ib tug uas kuv paub tom qab no nws txawj ntxias yus thiab txawj hais lus tshaj plaws thiab. Nws tham tus sab nraud los yeej tham keej npaum li ntawd li thiab na. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv txawm ua ntaub ntawv tos nws ces kuv muab kuv cov application fill tag xa mus. Kuv fill kuv cov application xa tag mus ces kuv yeej tsis ua ntaub ntawv sib yuav, ntaub ntawv sib qhaib xwb ces xa mus ces twb ntev ntev lawv mam teb tuaj. Ces lawv teb tuaj ces kuv yeej hais ncaj ncaj rau nej tias cov neeg mus mus Nplog teb li kuv no mas tsis muaj nyiaj nyob rau hauv npeej ntau ntau na. Ces yus yeej muaj nyiaj them nuj them nqi thiab txaus siv xwb ces lawv teb tuaj ces kuv cov income nws tsis txaus, kuv cov nyiaj nyob hauv npeej tsis txaus thiab. O, yog li ntawd ces nyuaj lauj, ces tsis pom qab xyov yuav mus hais leej twg thiab lauj. Ces kuv thiaj li hais rau kuv ib nyuag phooj ywg hais tias niag no mas yog yawg nrauj lawm, koj puas kam ua cosign rau kuv es kuv tos kuv tus poj niam kuv tus niam yau. Ces kuv niag phooj ywg ntawd los nws yeej ua hauj lwm thiab, nws tias ua ces ua xwb tiag. Yog koj ho yuav pab cosign los kuv mam pab cosign rau koj, lwm hnub kuv mus yuav yog tias kuv ho tsis qualify los koj cosign pub kuv thiab xwb mas yom. Ces kuv txawm hais rau nws tias ua li ntawd xwb tiag, phooj ywg nyob ces sib hlub ces tej zuj zaum no ntag los mas. Wb txawm sib tham sib tham ces nws yeej tau pab kuv ces nws txawm ua cosign rau kuv. Ces lub sij hawm dhau ntev ntev kuv twb yuav nws tiv rau tau uas no ntshe yog peb lub xyoos los plaub lub xyoos tsib lub xyoos na kuv mam tos tau kuv tus poj niam no tuaj. Ces nws yeej nyob txaus rau tid lawm ces tuaj txog ces kuv yeej hais rau kuv tus poj niam thaum kuv mus yuav na, kuv yeej hais rau nws tias kuv muaj niam loj, nws tias niam loj nws yeej txaus siab ua niam yau thiab. Ces thaum kuv tus poj niam yuav tuaj ces kuv yeej qhia rau kuv poj niam hais tias koj niam, kuv hais rau koj na, kuv tos niam yau tuaj los tuaj txog ces peb sawv daws nyob ib tse xwb, kuv yuav tsis cais tsev na. Es kuv tus niam yau no los kuv ntseeg tias tej zaum nws tuaj txog nws yuav haum koj thiab. Es tuaj txog ces koj ua zoo rau nws thiab es nws ua zoo rau koj thiab es peb sib hlub nyob ib tse. Ces kuv poj niam mas nws yeej chim chim rau kuv puag thaum kuv nyuam qhuav ces mob siab sis ua tom qab no yeej tsis khe kuv lawm ces nws hais rau kuv hais tias yuav tuaj mas yuav tuaj seb puas haum os, haum los ho nyob tsis haum los nyias mam nyob nyias. Ces kuv hais rau kuv poj niam tias haum xwb xwb li, yog tas li hais tias qhov kuv mus mus thiab nws tus cwj pwm uas nws coj mas koj niam kuv ntseeg tias nws yuav tsum tuaj haum koj xwb li. Tos tau kuv poj niam tuaj txog ces kuv txawm mus tos na, kuv mus tos ces kuv poj niam ib tsis mus. Kuv tos los txog tsev, peb lub tsev ces yeej hais ncaj tias yus ces yeej txom nyem thiab cov me nyuam ob peb tug thiab. Tsev los tsev ti ti thiab ces tuaj txog tsis muaj chaw pw ces txawm muab nws nrog kuv tus ntxhais pw. Nrog kuv tus ntxhais pw ces yog hais tias hmo kuv mus rau tom uas no nws hoob lawm no ces kuv tus ntxhais mus sau nra mus nrog kuv poj niam pw lawm. Es hmo tias kuv los nrog tom kuv niam loj no pw lawm no ces kuv tus ntxhais mus nrog nws pw lawm. Ces ua cas lub sij hawm dhau, hmo kuv tos nws tuaj txog no ces muab kuv tus ntxhais nrog kuv tus ntxhais pw ces kuv poj niam txawm hais rau kuv tias, hmo no koj twb tos poj niam tshiab tshiab tuaj es ua cas koj niam ua txuj los nrog kuv pw na? Kuv hais rau kuv poj niam tias, hmo no ces yuav pib mus ces hmo no yog koj hmo ua ntej ces lwm hmo kuv mam mus nrog nws pw. Ces kuv poj niam tias, txhob ua li ko, kav tsij mus, neb twb sib ncaim ntev ntev lawm tsam neb sib sib nco, tsis ua li cas li os, txhob txhawj txog kuv. Ces kuv poj niam peb muab kuv ntiab ntiab ces kuv poj niam txawm mus hais rau kuv tus ntxhais tias, me ntxhais, koj da dej tag ces los pw tom no, hmo no koj txiv yuav mus pw tom ko na. Ces kuv tus ntxhais txawm tias, ua li ntawd mas niam. Ces nws da dej tag ces tus ntxhais txawm mus nrog poj niam pw ces hmo ntawd kuv mus nrog kuv tus niam ab los yog kuv tus niam yau uas kuv tos tim ub tuaj ntag. Wb pw ces kuv yeej hais rau kuv tus niam yau ntawd tias kuv yeej qhia koj na hais tias kuv muaj niam loj, koj tuaj txog koj yuav tsum ua siab ntev na. Kuv yeej pom hais tias yeej paub tias koj yeej coj zoo rau kuv lawm, kuv yeej xav tias tej zaum tos koj tuaj txog koj yuav haum kuv tus poj niam thiab. Yog li ntawd kuv thiaj tau txiav txim siab tos koj mas tuaj txog koj yuav tsum coj kom haum kuv tus niam loj thiab. Es nws txawm teb kuv tias ua li ntawd mas. Es sib ncaim ntev ntev lawm ces yus yeej sib sib nco tos tuaj txog ces hmo ntawd yus yeej muab kev hlub puv npo rau ntag. Ces kaj ntug tag kis ces kuv rov mus kuv hauj lwm lawm ces kuv hais rau kuv tus niam yau tias koj nyob na, niam loj nyob hauv tsev thiab ces yuav yog yav lig lig lawm. Es kuv mam li los es no qhia rau koj, niam loj ua tau dab tsi noj los kav tsij nrog niam loj noj, ho yog tias koj tsis paub qhov twg los kav tsij nug niam loj, niam loj mam qhia koj. Kuv twb hais tag rau niam loj lawm thiab kom nws ua zoo rau koj thiab nws, koj tsis paub yam twg los kom nws qhia rau koj. Ces kuv tus niam yau txawm hais rau kuv tias ua li ntawd. Ces kuv sawv ces kuv yeej mus kuv hauj lwm los. Kuv mus kuv hauj lwm lawm ces no ib ntsis kuv tav su so xwb ces kuv hu los hauv tsev. Ces kuv hu los rau lub xov tooj nyob hauv tsev ces kuv txawm hu los ces no kuv poj niam txawm teb ces kuv txawm hais rau kuv poj niam hais tias neb puas tau noj mov? Kuv poj niam hais rau kuv tias noj lawm mas, twb ua ib qho mov noj, twb hu no koj tus niam yau los noj tag lawm thiab. Noj tag ces nws rov qab nkag tom txaj nws pw. Kuv txawm tias ua li ntawd mas tej zaum nws nyuam qhuav tuaj txog ces lub sij hawm los yog lub caij nyoog tseem sib sib txawv ces nws tseem sab sab ces kav tsij cia nws so nws. Ces kuv poj niam wb txawm sib tham ob peb los li no ces kuv txawm khwb xov tooj lawm. Ces yeej ua hauj lwm lig ces kuv mam los tsev na. Ces hmo kuv los no no ces yeej yog kuv yuav mus nrog niam loj pw los. Noj hmo tag ces peb txawm no txog caij yuav mus pw ces kuv tus ntxhais yuav rov qab mus nrog rau nws pw tso kuv yuav nrog kuv poj niam pw ces kuv txawm los pw. Ces kuv tus poj niam tod ces nws yeej pw nws nrog kuv tus ntxhais tod thiab. Ces pw hmo ntawd ib hmos tag ces kaj ntug tag kis ces kuv yeej sawv kuv mus hauj lwm lawm. Ces kuv yeej hais rau kuv poj niam hais tias koj no ua tau tshais ces koj hu nws los noj thiab. Es tej zaum yog nws tuaj yog koj qhia ces nws swm koj ces tej zaum nws muaj dab tsi los nws yuav pab koj, koj niam kav tsij qhia nws na. Kuv poj niam hais tias cas koj niam yuav txhawj nws ua luaj na, niag laus li nws lawm ces tshaib plab los nws yeej txawj txawj los nrhiav nws noj los mas. Kuv tias ub tsis yog ho. Lawv cov nyuam qhuav tuaj tim ub tuaj ces lawv tsis paub siv tej qhov cub los tsis paub siv ub siv no, koj yuav tau qhia tias yam twg yog yam twg no. Kuv poj niam hais rau kuv hais tias yog nws tsis paub nws nug kuv ces kuv yeej qhia los mas, tiam sis kuv yeej tsis paub yuav mus ntaus thawj los nws yuav mus qhia nws thiab tsam ib pliag nws tias kuv ua niam heev thiab. Kuv poj niam wb txawm sib sib cam ces kuv txawm mus hauj lwm ces kuv txawm tias tsij ua siab ntev os ntuj puas kom nws paub tso. Kuv mus hauj lwm txhua txhua hnub ces kuv hu los ces nws yeej tsis teb xov tooj, kuv poj niam teb xwb ces hnub thib ob ntawd kuv hu los ces kuv txawm hais rau kuv poj niam tias neb puas tau noj mov ces nws tias wb noj lawm. Kuv tias yog neb noj mov lawm no ces kuv sim nrog uas no niam yau tham soj. Ces kuv poj niam txawm tias ua li mas tos kuv xyuas seb nws puas tau mus pw os. Ces txawm los khob qhov rooj hais tias kom nws qhib qhov rooj es kuv yuav nrog nws tham no ces muab lub xov tooj nqa rau nws. Ces muab lub xov tooj cev rau nws ces kuv txawm hais rau nws tias koj puas tau noj mov na? Nws tias nws noj me ntsis thiab. Kuv tias koj tuaj nyob no ua siab ntev na, kuv yeej qhia koj tias kuv muaj niam loj. Hais tsawg zaus los kuv twb yeej hais rau koj tag lawm, koj yeej txaus siab tias koj yuav tuaj ua zoo rau kuv thiab yuav tuaj kom haum niam loj thiab no ces koj yeej yuav tau ua siab ntev. Kuv poj niam hais rau kuv tias ua li ntawd mas. Ces hnub ntawd txawm tag li ntawd ces rov qab los tsev. Ces hmo ntawd txawm yog hmo kuv rov qab mus nrog uas no kuv tus niam yau pw, ces hmo ntawd peb noj hmo tag ces txawm rov mus pw. Mus pw ces nws hais rau kuv hais tias, cas zoo li kuv nyuaj nyuaj siab. Kuv hais rau nws tias nyuaj siab tsi? Nws hais rau kuv hais tias ua cas tuaj ua neej nyob rau ub teb chaws no es yuav mus nyuaj tag npaum li no, es yeej tsis tau mus qhov twg li es niaj hnub nyob hauv tsev li no xwb los? Kuv hais rau nws tias yeej nyob li no thiab yuav mus los tos vas xaum vas thiv kom kuv ua hauj lwm so tso mam li coj koj mus. Nws hais rau kuv tias ntuj, ua ib lub neej es qhov twg tseem tos koj coj es kuv thiaj mus tau es yuav ua cas? Kuv hais rau nws hais tias koj tau ua siab ntev hos, peb tsis hais leej twg li os, tuaj puag txog teb chaws no ces yeej yuav tau ua siab ntev li. Thaum ub kuv kiag txawm yog tus txiv neej yawg los kuv tuaj txog los kuv yeej tsis paub li, kuv yeej tau ua siab ntev xwb mas mam kawm ces kuv thiaj txawj tsav tsheb kuv thiaj ua tau xwb, ces koj yuav tsum ua siab ntev. Ces nws txawm tias ua li ntawd, ces nws tuaj nyob kiag, kav tias ntshe yuav tau ib hlis ntau xwb, ces nws txawm hais rau kuv tias nws yuav mus kawm ib qho ntawv. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias yuav kawm ntawv ces mus kawm, rau qhov kuv ntshai koj tsis laib, tab sis koj kawm ces sawv ya sawv ntxov ces kom niam loj xa koj kawm ntawv. Kuv niam loj kuv poj niam mas yeej siab zoo zoo thiab na, kuv yeej hais ncaj ncaj hais tias kuv poj niam mas yog yuav nrhiav ib tug zoo kuv tus poj niam mas tsis tshua laib los. Ces kuv txawm hais rau kuv poj niam tias niam yau yuav kawm ntawv ces nws nyob ya sawv ntxov ces nws xa niam yau mus kawm ntawv thiab nws mus tos los ces poj niam txawm ua tsis tau li cas, poj niam txawm tias ua li ntawd. Ces kuv poj niam txawm mus kawm ntawv na, ces mus tso npe, kuv yeej kom kuv niam loj kuv poj niam coj mus cuv npe thiab mus kawm, ces nws yog tus thauj pais thiab nws mus tos los ces kuv poj niam mus kawm ntawv tau ntshe muaj ob lub hlis xwb na. Ces nws mus kawm ntawv tod ces nws mus ntsib cov phooj ywg coob coob uas lawv cov es tuaj Nplog teb tuaj na. Ces nws mus tham tham tau ces nws muaj tswv yim lawm lauj. Ces thaum ntawd ces lawv hais rau nws hais tias ntuj, koj es tuaj yuav txiv deb mus no es tuaj ua niam yau xwb. Ub, ua ib lub neej mas ua niam yau li koj xwb mas nyuaj siab yawg. Tuaj li peb yuav tug kav tug no tseem mob hlwb thiaj li kaj siab, koj yuav mus qhov twg los koj niag txiv thiaj tseem tsis tau daig rau niag niam loj, ua cas koj tuaj ua niam yau. Ces txawm sib tham sib tham ces rau tswv yim rau nws ces kuv niag poj niam cia li fav siab na, thaum ntawd nws tsis xav yuav kuv. Neeg mas yog koj mus poob tau cov tswv yim ntau thiab lawv rau rau tswv yim rau na, ces ib ntsis nws lub siab yeej hloov lawm vim tias poj niam mas lub siab muag muag na. Yog li ntawd ces kuv poj niam los ces nws twb hais rau kuv hais tias kuv mus kawm kawm ntawv es no niam loj thauj kuv mus mus, lawv hais tias tus ntawd yog leej twg, kuv tias kuv tus niam loj. Es lawv hais rau kuv tias tuaj yuav txiv deb tag mus no es cas tuaj ua niam yau xwb. Es kuv hais rau kuv poj niam tias es koj teb li cas rau lawv? Kuv hais tias kav liam os, tej zaum yog yus txoj hmoo. Kuv tias leej twg txawm yuav hais li cas los tsis quav ntsej, yus paub tias yus lub neej nyob qhov twg ces kav tsij rau siab ntso no ua yam uas yus yuav ua xwb, txhob mus nrog lawv tham tham ntau. Nws tias aw. Ces nws mus kawm tau ob lub ces lub hli thib peb kiag na, ces thaum ntawd kuv poj niam nyuam qhuav tuaj mas wb tsis tau ua cov ntaub ntawv os. Ces wb tseem nyob los mus ces tseem hais tias yuav mus no nrog lawv tham seb yuav pib cov ntaub ntawv li cas. Yog li ntawd kuv poj niam mus tau peb lub hlis kiag xwb ces kuv poj niam los ces kuv poj niam pib ua phem rau kuv na. Ces kuv no niam loj xa mus kawm ntawv ces kuv niam loj tos los. Ces thaum ntawd ces txhua txhua hmo mas nws tsis pub kuv mus nrog nws pw li os. Nws hais rau kuv hais tias kom kuv txhob mus nrog nws pw lawm, kom kuv kav tsij nrog niam loj pw. Nws tsis toob kas kuv lawm. Rau qhov nws yog ib tug niam yau uas nws tsis txeeb txiv, nws tsis nyiam txiv neej ces kom kuv txhob mus nrog nws pw, kom kuv kav tsij nrog niam loj pw. Kuv tias ua tsis tau li ko lauj. Ua ib tug txiv tsev nyob los ib tug txiv neej no yog yuav tau ob leeg los yuav tsum hlub sib npaug, kuv yeej mus ib hmos tod ib hmos tod li. Nws tsis kam li na, nws tsis kam ces kuv hais rau nws tias koj txhob ua li ko na. Koj twb no yog kuv tus poj niam lawm, kuv yuav tau koj tuaj cuaj pluag kuv yeej faib kom sib luag rau nej ob leeg. Hmo no yog kuv nrog niam loj lawm, lwm hmo kuv yeej yuav tsum nrog koj li. Kuv nrog koj lawm kuv yeej mus nrog niam loj pw na. Mas kuv tsis hais tias yuav nrog koj tas li kuv yuav tsis nrog niam loj, ho nrog niam loj tas li los kuv yuav tsis nrog koj, kuv tsis ua no mas yuav tsis sib haum. Ces nws hais rau kuv tias nws tsis kam ces nws pheej tawv na, nws pheej tawv ces thaum ntawd kuv tus ntxhais nrog nws pw ces nws pheej tsis pub kuv tus ntxhais tawm li ces kuv hais rau kuv tus ntxhais tias hmo no yog no kuv pw ces koj kav tsij mus nrog koj niam pw na. Ces yog kuv hais lawm ces kuv tus ntxhais ua tsis dhau ces kuv tus ntxhais los mus lawm. Kuv tus ntxhais tawm plaws xwb ces nws muab qhov rooj xauv kiag lawm no, nws tsis pub kuv nkag rau hauv li no. Kuv tus poj niam no ua rau kuv ces kuv tau pw xaum fam muaj li peb plaub hmo ke, hmo tias kuv nrog kuv poj niam pw, ces nws qhib qhov rooj rau kuv tus ntxhais. Tab sis yog hmo kuv tus ntxhais tawm los lawm kuv tseem yuav mus ces nws muab kuv qhov rooj xauv lawm. Ces yog kuv tus ntxhais los nrog kuv poj niam pw tom txaj lawm ces kuv tau pw xaum fam lawm xwb na. Chim siab thaum ntawd kuv kwv tau tias, ab, ua cas kuv niag poj niam no coj txawv luaj ne. Thaum kuv yuav nws tim Nplog teb zoo nkaus nws tsis coj phem li no thiab sav, ua cas nim no nws tuaj mus kawm ntawv tau ob peb nyuag hli no xwb es nws yuav txawj lim hiam tas npaum no. Ces kuv poj niam kab tias nws txwv kuv tau ntshe ib lub vas thiv na, nws tsis pub kuv mus nrog nws pw li lauj. Ces kuv thiaj li tau no, hnub ntawd ces hnub vas xaum na, kuv thiaj li tau los coj nws, ces kuv thiaj tau coj nws mus, yog wb mus rau puag tom phoj na, kuv thiaj tau coj nws mus nrog nws tham. Kuv thiaj hais rau kuv poj niam no hais tias, ua cas koj txawv txawv lawm, yog koj mus no nrog leej twg tham los yog koj lub siab hloov li cas los ua cas tam sim no koj yuav txawv ua luaj li, es koj yuav tsis pub kuv los chwv koj, koj yuav tsis pub kuv los nrog koj pw. Yog koj twb paub zoo hais tias kuv muaj niam loj es koj yuav tsis nrog kuv pw thiab koj yuav tsis pub kuv tos koj tuaj, cas thaum nyob tim Nplog koj kuj txhob hais tias koj yuav kuv. Koj yeej txaus siab lav kuv, koj tuaj ua zoo rau kuv tus niam loj npaum ub npaum no, koj yeej hais tias koj lub siab ntev tau, koj coj siab zoo tau, koj yuav tuaj ua ib tug niam yau zoo rau kuv no. Cas hnub no es koj tuaj txog koj yuav ua tib tug niag uas no feem nroj feem dav li ko mas tsis tau na, kuv qhia rau koj na. Es nws hais rau kuv hais tias nws muab xav xav lawm. Ua ib lub neej mas tuaj txeeb luag tej txiv mas luag tej hais yus mas txaj txaj muag li. Es no nws yuav tsis nrog kuv tus niam loj txeeb kuv lawm es cia kuv rau kuv tus niam loj xwb. Es luag tej txawm yuav hais li cas los nws twb tsis txeeb. Kuv hais rau nws hais tias cas koj yuav hais li ko, cas koj tsis hais puag thaum koj tseem nyob tim Nplog mas. Es koj twb tuaj txog puag tim Meskas no cas koj mam li hais ko es koj yuav txawj xav tag npaum li ko. Koj tsum kiag koj txoj kev xav ko na, koj txoj kev xav ko ces yuav coj koj mus yuam kev ntag. Es kuv poj niam no nws tsis teb kuv li ces kuv ntxias ntxias nws ib hnub ces thaum ntawd tej tug poj niam no mas ruam tshaj plaws thiab ntag. Nws xav hais tias ntshe nws tuaj txog kiag daim Amelikas lawm ces ntshe nws mus nrog tom nws tej phooj ywg tham tham tom tej tsev kawm ntawv na tag lawm ces ntshe nws yuav ua tau txhua yam li nws lub siab nyiam thiab siab ntshaw. Thaum ntawd ces kuv niag poj niam no cia li mus kawm ntawv thiab kawm ntawv ces ua cas mus kawm ntawv ces ib hmos ces ib hnub ces kuv poj niam mus tos ces tsis pom los na. Mus tos txog caij los los tsis pom los, tos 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 tsis pom los, neeg tawm tag tsis pom los li lawm, ub, tsis paub mus qhov twg lawm lauj. Es nws ho nrog leej twg lawm? Es kuv poj niam nqis mus rau hauv chaw kawm ntawv ces hais tias, ub, no puag ta nws tuaj thiab tab sis nws tuaj ib pliag xwb ces twb tsis pom nws lawm, nws twb tias nws los rov mus tsev lawm. Thaum ntawd ces kuv poj niam tos tsis tau ces kuv poj niam los mus txog tsev ces kuv mas kuv tseem ua hauj lwm ces yeej yog yav lig kuv mam lawb. Ces nrhiav tsis tau li ces kuv poj niam twb nyuaj siab lawm na. Ces kuv twb lawb hauj lwm los ces lig lig kuv los txog ces kuv los txog ntua tsev ces kuv poj niam hais rau kuv tias, Thaub, zaum no ces xyov yog teeb meem los yog ua cas li, koj txhob cem kuv, tsis yog tim kuv na. Hnub no kuv thauj koj niag niam yau mus no kawm ntawv na. Li txhua txhua hnub ces kuv mus txog caij tos ces kuv mus tos ces tsis pom nws los lawm na. Ces kuv tos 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 tsis pom nws tawm hauv chaw kawm ntawv los li ces twb dhau caij dhau nyoog deb lawm na. Ces kuv mam tawm mus noog ces kuv mus noog rau tom uas chaw kawm ntawv ces lawv hais tias thaum kuv xa nws mus kawm ntawv ces mus txog ces nws mus kawm ib pliag xwb ces nws twb hais tias nws tsis xis neej twb los tsev lawm no xwb ces kuv mus tos tsis pom los li as, seb koj no puas paub leej twg xwb, es seb koj sim hu seb puas laib koj tus niam yau. Ces kuv poj niam hais no ces kuv poob siab nthav na. Ces kuv txawm hais tias puas muaj tiag li ko mas, nws tias tiag ho, kuv yeej tsis dag koj ho. Kuv yeej tsis lam muab koj tus niam yau thauj pov tseg qhov twg los kuv yeej tsis lam ua phem rau nws os. Es yus poj niam los yus yeej ntseeg nws thiab vim tias yus niag niam mas yus yeej paub tias niag siab zoo zoo thiab mas. Ces hu tsis tau lawm ces kuv hu nws lub xov tooj los npaum li cas los hu tsis tau li lauj. Ces kuv hu nws ces nws paub tias yog kuv ces nws tsis kam teb kuv li na. Ces kuv hu tsis tau ces kuv thiaj sau ib qho ntawv rau nws na, kuv hais rau nws hais tias koj dua qhov twg lawm? Yog koj tsis teb kuv ces tej kaj ntug tag kis los yog ib chim kuv nrhiav tsis tau koj ces kuv hu pus lis rau koj los. kuv hu pus lis tuaj nrhiav koj na, ces koj tsis muaj ntaub ntawv ces nrhiav tau koj ces lawv muab koj xa rov qab na. Ces thaum kuv hais li no rau nws ces nws ntshai lawm thiab os. Ces nws thiaj sau ib qho ntawv rau kuv hais tias kuv nyob tom kuv ib tug phooj ywg. Ces kuv hais rau nws tias koj tus phooj ywg tus twg? Nws hais rau kuv tias kuv ib tug phooj ywg tus wb kuv tuaj kawm ntawv ua ke tom no. Kuv hais rau nws tias koj tus phooj ywg ko yog poj niam los txiv neej? Nws hais rau kuv tias nws tus phooj ywg nws yog phooj ywg poj niam xwb. Kuv hais rau nws hais tias tsis tau na, koj yuav tsum qhia kuv, hmo no koj yuav los tsev los tsis los? Ces nws hais tias lig lawm ces kav liam nws tsis los, tso tag kis nws mam li los es no nws thov txim. Twb yog nws nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li lawm nws thiaj li tau ua li ntawd. Ces nws saib zoj thaum kuv hem nws hais tias kuv yuav muab nws hu pus lis tso yuav muab nws xa rov qab no ces nws ntshai zoj los. Nws ntshai zoj lawm ces nws cia li pw tod ces kuv yeej ntxhov ntxhov siab na ces kuv niam loj txawm hais rau kuv hais tias, Ub, kuv hais rau koj na, txij hnub no mus ces kuv tsis thauj koj niag niam yau no mus kawm ntawv li lawm lauj. Thauj mus kawm ntawv yog tseem khiav no mus thiab ib ntsis koj tseem hais tias yog kuv thauj nws khiav mus thiab. Kuv thab tsi na, neb ob niag niam txiv ko na thab ntau kuv tseem tau plaub thiab. Ces kuv txawm hais rau kuv niam loj tias kav liam mas ua siab ntev, ua siab ntev ntev, nws ua xwb twb mob hlwb txaus lawm es koj tsum thiab lauj koj niam. Ces kuv poj niam txawm nyob tshiab to lawm. Ces kaj ntug tag kis ces kuv hais rau nws tias koj no hu niam loj na, niam loj tuaj tos koj na, kaj ntug xwb koj cia li los. Ces nws ua tsis tau ces nws hais rau kuv tias aw ua li. Ces kaj ntug ces kuv kom hu rau kuv niam loj ces ua cas kaj ntug los tsis hnov hu li ne. Ces twb lig lig ces kuv twb break lawm os ces kuv rov qab hu los rau kuv poj niam hais tias es puas pom uas no niam yau hu koj mus tos niam yau? Ces kuv poj niam txawm hais tias tsis hnov hu a. Yog li ntawd kuv thiaj li tau no muab kuv lub xov tooj hu rau nws ces kuv hais rau nws hais tias ua li koj puas tau los mus tsev? Ces nws hais tias no kuv twb yuav los thiab tab sis mas kuv niag phooj ywg hais tias kom nyob twj ywm, nws ua tshais noj tag mam los no ces ua tshais noj tag tso es kuv mam hu no niam loj tuaj tos kuv es kuv mam los. Ces kuv txawm tias ua li mas noj tshais tas ces kav tsij los tsev na. Ces tej zaum nws noj tshais tas ces nws xav peb lwm los nws nyuaj siab thiab ces nws hu no kuv niag poj niam mus tos nws. Ces kuv los txog tsev ces nws kuj los txog tsev thiab. Ces kuv chim lawm na, kuv hais rau nws hais tias nws yuav tsum qhia kom tau rau kuv hais tias nws tus phooj ywg uas nws nrog mus ib hmos no seb yog poj niam los txiv neej. Ces nws txawm hais tias poj niam. Ces kuv tias yog poj niam no kom nws muab xov tooj hu es kuv nrog tham saib puas yog nag hmo nws los pw tom lawv tiag tiag. Ces nws txawm hais rau kuv tias koj txhob nrhiav teeb meem rau lawv os. Kuv cov phooj ywg kuv mus nim no paub lawv tom tsev kawm ntawv xwb, nyuam qhuav mus sib paub xwb. Es lawv thiab kuv sib zeem tau ces wb yog ib lub xeem ces yog viv ncaus ces lawv kuj kom kuv mus xyuas lawv. Ces kuv thiaj mus tom lawv ib hmos xwb, koj tseem hu mus nrhiav teeb meem rau lawv ces ib pliag kuv tsis muaj leej twg lawm, kuv tsis tau kev mus cuav zos lawm. Ces kuv hais rau nws tias kuv tsis nrhiav teeb meem tab sis kuv xav paub tias seb puas yog koj mus nrog poj niam tiag los koj mus nrog txiv neej xwb mas. Kuv tsis paub hais tias xyov yog nws twb tuav tswv yim tas rau tus poj niam tod lawm los xyov yog yeej mus pw tod tiag na. Ces nws txawm ua tsis tau tes ces nws txawm tias hu los hu. Ces nws txawm muab nws lub xov tooj hu rau ib tug pog ntawd na, yeej kawm ntawv nrog tom nws tsev kawm ntawv ua ke. Kuv hu mus ces kuv thiaj tias nws puas paub nag hmo puas yog kuv tus poj niam pw tom nws tiag? Ces nws hais tias yog kawg, nag hmo pw tom nws. Kuv tias ua cas uas neb twb kawm ntawv ua ke es ua cas koj ho thauj nws los rau tom koj lawm, es puas yog koj thauj tiag? Nws hais tias yog kawg. Yog li ntawd kuv hais rau nws tias ua cas neb ho tsis kawm ntawv tag es neb mam li los, cas nws tuaj txog tib pliag xwb neb ho cia los? Nws hais rau kuv hais tias tiag tiag mas wb yeej yuav kawm ntawv kom tag es txog moo wb mam los, tab sis tuaj txog ib pliag xwb ces koj poj niam nws hais tias nws mob mob taub hau, ces nws tsis xis neej ces nws yuav los tsev, tab sis mas nws ho laj laj hu koj no tus poj niam thiab. Ces kuv thiaj hais rau nws tias yog nws laj ces kav liam cia no kuv mam thauj nws lawv wb los rau tom kuv. Ces kuv los kuv me nyuam ces kuv tso rau lawv zos kuv tuaj mus kawm ntawv thiab xwb, ces kuv los tos kuv tus me nyuam. Ces kuv thiaj li thauj nws los rau tom kuv tsev lawm, nws los pw tom kuv xwb. Ces kuv kuj ntseeg thiab na. Kuv ntseeg ces nws yeej qhia tias nws lub npe hu li cas, nws yog nkauj Hmoob xeem dab tsi, nws nyob lub tsev twg, nws tuaj teb chaws no tau ntev npaum li cas ces kuv txawm cia li ntseeg thiab kuv tias xav paub ces tsuas yog li ntawd xwb, tsuav kom tias nws nrog koj xwb, yog nrog txiv neej no mas tsam nws lam dag kuv. Ces tus phooj ywg los kuj hais no muaj qab muaj hau rau kuv thiab no mas. Ces tso tseg li ntawd lawm ces kuv txawm hais rau kuv poj niam tias koj txhob ua tib tug hais tias koj xav mus qhov twg ces koj cia li mus na, koj txhob ua li ko lawm, lub teb chaws no no nws yog ib lub teb chaws loj loj dav dav. Koj mus dab tsi koj yuav tau qhia, tsis txhob tias mus ntsiag to ib ntsis peb tias koj pawv ces peb hu pus lis rau koj. Nws txawm tias ua li ntawd. Ces nws rov los nyob ces kuv poj niam tsis kam xa nws mus kawm ntawv lawm ces nws quaj quaj rau kuv hais tias yog nws no tsis kam xa ces kom nws lawb hauj lwm, kuv lawb hauj lwm los rau yav tsaus ntuj ces kom kuv thauj nws mus kawm rau yav tsaus ntuj ces kuv tias ub, tsaus ntuj kuv twb los lig lig thiab. Kuv los txog kuv twb sab sab lawm, kuv twb yuav so lawm, kuv tsis thauj koj lawm. Koj twb nyob nruab hnub ib hnub xwb kuv mam kom niam loj rov qab thauj koj. Ces yog li ntawd, kuv poj niam mas nws kuj tawv tsis dhau kuv ces kuv rov kom nws thauj kuv tus niam yau rov mus kawm ntawv ces nws yeej thauj no, thauj niam yau mus kawm ntawv ces ua cas nws rov qab mus kawm ntawv tau ib lub hlis xwb ces thaum ntej mas kuv yeej hem rau nws hais tias nws tsis muaj npas ntsob mas yog nws tseem khiav kuv hu pus lis ces lawv yuav muab nws xa rov qab, tab sis xyov nws mus tham nws tau lub tswv yim li cas na. Ces kawm tau ib lub hlis xwb ces nws lub tswv yim mas nws khwv hais tias nws tuaj txog teb chaws no mas nws yuav tsis yuav kuv. Nws muaj muaj tswv yim nws ntxias kuv xwb na ces npav ntsuab twb tsis tau laib na, npav ntsuab twb tsis tau pib na, es sim yuav tso tes plaws ntawm kuv. Yog li ntawd, kawm tau ib lub hlis ces cas hnub ntawd kuv no poj niam txawm xa nws mus kawm ntawv ces nws tsis rov qab tsis los tiag lauj. Ces tsaus ntuj kuv los los tsis pom li ces kuv poj niam hais rau kuv tias, Ub, koj niag niam yau no ntshe nws yeej tsis nrog koj nyob. Nyob nyob pawv nyob nyob pawv li no ces kuv hais rau koj na, txij hnub no yog koj mus nrhiav tau los ces koj thauj koj mus kawm ntawv. Kuv tsis thauj lawm. Kuv poj niam chim ces nws yws yws rau kuv ces cas tsis los ces kuv txawm hu tsis tau no leej twg li thiab ne, yog mus qhov twg lawm. Ces kuv txawm sau ntawv nws, nws tsis teb kuv li na, kuv tias yog li ces kuv yuav hu tas luaj, nws tsis teb kuv li los. Ob poj niam no mas phem tiag tiag na, thaum nws nyob sab tim ub es nws ntxias yus thiab nws coj zoo rau yus mas yus yeej xav hais tias sim neej no tus poj niam no mas ntshe yuav zoo tiag tiag, coj tuaj txog mas yuav haum niam haum txiv haum kwv haum tij haum yus tej me tub me nyuam, yuav haum yus poj niam, yuav haum tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws li no, coj zoo tiag tiag thiab txawj ntxias ncauj qab zib nplaig qab ntse tiag tiag li no ces hu tsis tau hu tsis tau li ces kuv no thiaj li tau hu pus lis tiag tiag na. Ces kuv txawm tau hu pus lis report ib qho hais tias xa kuv tus poj niam no mus kawm ntawv xwb ces nws cia li pawv lawm. Tsis paub tias nws mus nyob qhov twg lawm, tab sis yog pus lis lawv paub tias nws nyob qhov twg los kom lawv qhia rau kuv. Kuv kuj ntshai tias tsam yog ua li cas, tsam muaj neeg phem ua li cas rau nws. Ces kuv yeej tau muab ib qho report rau no ces pus lis hais tias ua li ntawd pus lis nrhiav tau tso pus lis mam qhia no ces twb nyob ntshe twb tau ib vas thiv na. Ces kuv niag poj niam mam li sau ntawv los rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob nrhiav nws lawm, nws nyob muaj chaw lawm, nws tsis rov qab los lawm, nws tsis yuav kuv lawm. Kuv hais rau nws hais tias ua cas koj lub siab yuav mus phem thiab lim hiam tag npaum li ko? Koj puas paub hais tias tus twg yog tus neeg tos koj tuaj es siv nyiaj ntau npaum li cas, ua cas hnub no koj yuav khiav kuv? Ces kuv yeej xav tias tej zaum nws niag npam thiab lawm mas, rau qhov nws tsis tos kom tau npav ntsuab thiab na. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias yog koj khiav ko ces kuv hais lawv ces lawv muab koj xa rov qab. Nws hais tias tej no lus hem xwb, nws yeej tsis ntshai, lawv yeej xa tsis tau nws li lawm. Ces kuv los kuv yeej lam hais thiab xwb os, kuv yeej tsis ua thiab vim rau qhov tias yus yuav mus ua tej ntaub tej ntawv los tseem nyuaj nyuaj tias yus tias kav liam xwb ces txawm cia kav liam kav liam ces thaum no hu tsis tau nws los tham thiab na. Hu tsis tau nws los tham li ces nws cov phooj ywg nws mas kuj muaj ib tug ob tug yog cov phooj ywg poj nrauj thiab, lawv yeej ua nkauj fa cov uas lawv tsis muaj ntaub ntawv, lawv yeej tsis muaj ces lawv twb tsis raug xa thiab na ces nws tsis ntshai lawm na. Ces lawv cia li hu no pus lis ces pus lis cia li nrog kuv niag niam yau, kuv niag poj niam ntawd los tiag. Ces nws los sau nws cov khaub ncaws hnav tiag lauj. Muaj peev xwm tiag tiag na, txog ces nws yeej kom pus lis los sawv nraim ces lawv kom kuv tawm hauv tsev. Ces nws los sau tag nws cov khaub ncaws ces nws lawm lawm na. Nws lawm lawm ces kuv yeej hais ncaj qha hais tias kuv tsis ua nws cov ntaub ntawv rau nws lawm na. Ces kuv thiaj li tau sau ib daim ntawv thaum nws tuaj tsis ntev no ces lawv tau muab uas cov ntaub ntawv uas lawv xa tuaj kom kuv fill ib daim form na, ces kuv txawm sau tau ib daim ntawv hais tias tam sim no kuv tus poj niam twb tsis nrog kuv nyob lawm. Ces nws twb khiav nws lawm, es no kuv tsis yog tus ua ntaub ntawv rau nws nyob xwb ces kuv tsis ua cov ntaub ntawv rau nws nyob. Ces kuv sau daim ntawv li no nrog daim ntawv mus lawm ces mus lawm ntsiag to li na. Mus lawm ntsiag to li ces kuv niag poj niam no nws mus ces nws mus tau ntshe muaj li ob lub xyoos na, ces nws twb mus yuav ib tug txiv los. Ob lub xyoos ntawd ces nws mus yuav ib tug txiv ces ua cas ntshe tej zaum nkawd yeej mus ua ntaub ntawv na. Nkawd mus ua ntaub ntawv tsis tau ces twb ntiav lawyer tib si ua los cas ua tsis laib li ces lawv muab nws cov uas ntaub ntawv ntawd kaw na. Lawv muab deny tas li xwb vim rau qhov tias tsis yog tias tus lawyer ua tsis tau os. Tus lawyer nws ua tau tab sis mas hais lo lus ncaj ncaj hais tias thaum nws khiav kuv ntawd nws mus lawm no ces nws ho tsis tias cuab ntse me ntsis thiab. Nws nqa tsis tau nws daim passport thiab lauj, ces nws plam tas ntau ntau yam lawm na. Ces tus lawyer tias yog li ntawd ces nws puas muaj passport los nws tsis muaj passport li thiab. Ces nws hais rau kuv tias nws rov qab los nqa los kuv tsis kam phau nws phau passport rau nws na. Nej nco ntsoov tias yog nej tos nej tus poj niam tuaj, nej tsis yeem muab nws phau passport rau nws na. Yog thaum nws tsis muaj passport lawm ces nws ua dab tsi tsis tau li na. Txawm tias nws yuav mus ua npav ntsuab tsawg lwm los nws yeej ua tsis tau li os. Nws yuav raug xa rov qab rau sab teb chaws Nplog nkaus nkaus xwb na. Ces lawv mam li no rov twg twg yuav ces mam rov ua ntaub ntawv tos xwb. Ces nkawd mus ua ntau ntau zaus ces txog tom uas no tus lawyer ces lawv hais tias lawv toob kas nws phau passport. Ces nws tsis muaj thiab ces lawv tias tsis muaj ces kom nws los es nws los nrhiav seb khwv tsis yuav tau nws phau passport nws mus ces lawv mam li ua rau nws ces mus tus los hais li, mus tus los hais li na. Ces nws yeej ua tsis tau ntaub ntawv ces nws yeej tsav tsis tau tsheb na. Nws tsav tsis tau tsheb ces ua thiab ua ces nws cov niag hluas nraug twb tsis muaj tus yuav nws li na. Twb tsis muaj tus yuav nws li, tus tham tham ib ntus tso tseg, tus tham tham ib ntus tso tseg xwb. Yeej muab hais ncaj ncaj hais tias peb cov niag laus no na, peb muaj chaw khwv lawm thiab peb yuav tau tuaj. Ces peb yeej xav hais tias yuav tuaj tso rau ntawd, yog nws haum yus tus poj niam ces nyob, nws txawm tsis tau txawj khwv los yus khwv tau li cas noj li ntawd. Tej poj niam lawv ua tau li cas los sawv daws noj sawv daws nyob ua ke, tab sis nws lub siab lim hiam. Thaum nws ntxias kuv tim ub mas nws ntxias txhij ntxias txhua tias tuaj txog mas nws yuav tuaj ua ib tug poj niam zoo, yuav tuaj hlub kuv thiab hlub kuv tus niam loj, tab sis nws tuaj txog nws muab kuv ntxias kom kuv tos tau nws xwb na. Tom qab nws mus lawm ces nws twb mus yuav nws tus txiv uas nws mus yuav ua tsis tau cov ntaub ntawv no ces nws mus tau ntshe peb lub xyoos na, xyoo thib peb ces nws xyov nws tseem khaws kuv tus xov tooj los xyov yog nws muab pov tseg lawm es nws mam noog tau ntawm lwm tus xwb. Ces nws muaj ib hnub ces xov tooj nrov nrov ces kuv teb ces txawm yog nws lub suab na, ces nws txawm hais rau kuv hais tias, twb ntev ntev tas no lawm koj nyob li cas lawm? Ces kuv tias koj yog leej twg, kuv twb tsis nco nws lub suab. Nws hais rau kuv tias yog kuv xwb os. Ces kuv mloog ces kuv tias koj yog leej twg? Ces nws txawm tias yog kuv xwb os. Ces nws txawm ua lub niag suab quaj ntsuj ntshiv lawm ntag lauj. Ces kuv txawm tias, o, es koj los? Nws tias aw, kuv. Kuv tias koj muaj dab tsi? Nws hais tias tas no ntev ntev lawm kuv lam hu los seb koj puas noj qab nyob zoo xwb. Kuv tias ntuj, hnub no es xyov ntuj yuav tshav los yuav los nag os, es cas koj nim yuav hu tuaj noog kuv moo na? Es nws hais no tag rau kuv ces nws txawm hais rau kuv hais tias, koj puas tseem khaws kuv phau passport rau kuv? Yog koj khaws no ces thov koj muab rau kuv. Kuv hais rau nws hais tias, ua, kuv tsis pom lauj, koj mus lawm ces koj twb nqa koj lawm. Tab sis qhov tseeb tiag kuv yeej pom na nws phau passport na. Kuv pom lawm ces kuv yeej txhob txwm muab zais thiab ntag. Kuv tias kuv tsis pom no ces nws kuj tsis zoo liam kuv thiab os, rau qhov tias thaum nws los nws twb los nqa nws tej hnab lawm tag thiab ces nws twb muab ntsaws rau nws lub hnab ces ib kis ti ti no ces tej zaum nws xav tias nyob hauv thiab, tab sis mas kuv yeej muab thau lawm. Ces nws taij ntawm kuv ces kuv tias, Kuv tsis pom li, koj twb nqa koj lawm xwb, ntshe koj coj mus koj tej hluas nraug nyiag lawm xwb. Ces nws hais rau kuv tias tsis laib nws phau passport ces nws yeej ua tsis tau cov ntaub ntawv li, lawv yuav toob kas nws phau passport xwb. Kuv tias yog li ko ces kuv pab tsis tau koj na, rau qhov koj tawm ntawm kuv ces koj twb nqa koj mus lawm. Yog li ntawd ua nyuab nyuab ces nws ua tsis laib na, nws ua tsis laib rau, nws hais rau kuv tias nws twb mus ua nws cov ntaub ntawv ntau zaus lawm tsis tau, es kuv puas kam ua rau nws. Kuv tias ua tsam no kuv ua rau koj los koj twb tsis muaj passport lawm, kuv ua tsis tau ib yam nkaus thiab lawm. Ces pab tsis tau lawm na, nyias pab nyias tus kheej xwb na. Ces kuv niag niam yau no na, kuv niag poj niam no na, ces nws yeej yog ib tug neeg uas tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv li na. Ces nyob rau xyoo ntawd ces lawv txiav txiav paj, lawv txiav txiav xa nram qab teb tau tau nyiaj na. Ces nws txawm ploj ntsej muag ces nws mus nyob rau nrad lawm na. Nws mus nyob rau nrad ces nws mus nrog lawv ua zog nrad ces tau tau nyiaj ces no nws thiaj tau nyiaj coj los siv xwb, ho yuav kom nws mus muaj ntaub muaj ntawv mus ua hauj lwm company kiag ib txog tseem ceeb ces nws yeej tsis tau ua na. Es nws khiav nws lawm ces yus ces cia li tos nws tuaj ces piv xam tias tos tuaj nyob teb chaws no xwb mas yus yeej tsis tau yuav nws li thiab. Yog tuaj yuav kuv ntshe heev kawg los tau plaub tsib lub hlis xwb, nws twb tso nws tes plau lawm kuv niag niam yau no na. Es nws lub siab lim hiam ne, nws lub siab lim hiam ces nws thiaj tsis tau ntaub ntawv nyob. Tam sim no kiag los nws yeej tseem tsis tau ntaub ntawv nyob na. Kuv ntseeg qhov kuv hais tias kuv zoo siab yog vim li cas? Kuv hais ncaj ncaj rau nej na, yog hais tias nej cov niam mos ab los yog nej cov niam nej tos tim ub tuaj na, es yog tias yeej tsis tau laib ntaub ntawv li kuv tus no na, kuv hais rau nej hais tias txhob nyuaj siab. Thaum lawv ua rau yus mas yus mob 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 siab yuav tuag li na, tab sis tam sim no mas kuv yuav ntsia seb nws ua li cas. Npav ntsuab los tsis muaj, passport los tsis muaj, ntaub ntawv los tsis muaj. Ces hnub twg yog tias aib txhos tau ces kawg rov qab mus Nplog lawm xwb. Kuv ntseeg lawm hais tias nws mas ntshe niaj hnub no yuav pw tsis tsaug zog na, vim rau qhov kuv yeej paub zoo hais tias nws yeej tsis tau laib ntaub ntawv na. Rau qhov tias nws yeej lim lim hiam thaum nws tuaj nrog kuv nyob, es nws ntse ntse nws yeej yuav nws tshuaj tuaj mas nws yeej noj tshuaj nraim, nws yeej tsis pub muaj me nyuam li. Ces thaum uas nws nrog kuv nyob, kuv mus yuav nws tim ub tuaj ces nws yeej noj cov tshuaj ntawd noj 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 noj, ces thaum tuaj nrog kuv nyob tau plaub tsib lub hlis los nws yeej noj cov tshuaj ntawd, ces tom qab uas nws tawm ntawm kuv mus los nws mus yuav nws tus txiv ntawd tsis ntev thiab xwb os, tau ib xyoos ntau los li cas ces twb tsis yuav thiab. Lawv tsis yuav nws thiab ces nws twb mus nrog coob tus txiv no tab sis nws tsis muaj me nyuam thiab. Kheev lam tsis muaj ntaub ntawv ho muaj ib tug me nyuam seb puas tuav tau nws cia, tab sis mas o nws tsis muaj hmoo ces nws tsis muaj me nyuam thiab. Ces tam sim no ces kuv ces zaum txheem pob tsaig ntsia lawm xwb a, seb hnub twg lawv yuav muab nws xa rov qab mus rau Nplog teb. Nws txawj lim hiam txawj siab phem tiag tiag li, zaum no ntuj tig ko diav rov los txog rau nws lawm ces nws yuav pom xwb xwb li, nws thiaj paub tias thaum nws ua mob yus es mob li cas. Es yus nco nws, yus no xav nrog nws tham es seb hu seb puas tau nws, es yuav noog nws tias yog vim li cas nws thiaj li ho yuav khiav ntawm yus mus. Es qhov twg ho tsis zoo los yus ho hloov ho pauv, tseem yuav hais lus ni xa maj tsis teb yus xov tooj li ntag lauj. Lim hiam npaum li no rau yus ho, cov poj niam tuaj tim ub tuaj na. Mas tam sim no kuv hais rau nej os cov phooj ywg, yog nej yog ib tug es zoo ib yam li kuv es nej raug nej tus poj niam ntawd muab tso tseg li kuv na, los txhob tu siab. Yog hais tias koj yeej tsis tau ua ntaub ntawv rau nws nyob, ces koj txhob nyuaj siab, muaj ib hnub twg ces nws yuav mus nyob txom txom nyem ces thaum ntawd nws mam nco nco txog yus. Thiab tsis tag li, kuv yeej muab hais ncaj ncaj na, yog hais tias cov tuaj es zoo li kuv tus poj niam no na, nws tsis tuaj ua zoo, nws tuaj txog hnub tsis ntev hmo tsis ntau xwb, nws txawm siv nreeg tus ub tus no hais nws xav tias dim plaws ntawm yus mus na, ntaub ntawv twb tsis tau muaj nyob na, es ntshe nws lub neej mas yuav mus tshav ntuj nrig, es yuav mus ntsa iab, quav dev qhov twg, tav lub neej no thov luag tej thauj nws rau ub rau no xwb, ua ib lub neej zoo no xwb, leej twg yuav ua cas yuav. Tus txiv neej twg luag yuav koj los luag yuav koj mus ua phaj lab rau luag xwb, luag ua cas yuav thiab. Koj twb pab tsis tau koj tus kheej na, tsheb koj twb tsav tsis tau na, hauj lwm koj twb ua tsis tau li na, yuav yog muaj hauj lwm qab rooj rau koj ua, Yog tsis muaj hauj lwm qab rooj rau koj ua koj ho yuav ua cas thiab lub neej no. Mas kuv mas kuv zoo siab kawg li tam sim no ntuj tig ko diav los txog lawm, cas peb tseem xaiv tau peb tus huab tais no los thiab. Mas peb tus huab tais no cia li los muab cov niag neeg tsis muaj ntaub muaj ntawv, neeg siab phem, neeg dag, neeg iab liam, lwm tus tos yus tuaj xwb ces hnub no lawv yuav muab xa rov qab lawm mas kuv kuj zoo siab kawg nkaus li thiab. Hais tias peb xaiv tau tus no, peb tus huab tais no yog tus yog lawm ntag lauj cov kwv tij. Nyob cov uas mus tos poj niam tim ub tuaj es lawv tsis yuav yus na, zoo li kuv niag na, peb ces yog hmoov txog lawm ntag hos, nej txhob nyuaj siab na. Yog niaj hnub no koj tu ces kav tsij hu rau lawv xwb ces coj mus xwb na. Kuv tus mas kuv yeej ncaj qha tias lawv coj nej no ni os. Lawv coj nej no nws yuav tsum mag mus xwb li na. Yog hais tias nws muaj npav ntsuab es nws tsis ua txhaum dab tsi mas tej zaum nws yuav tsis tau mus, tab sis mas nws twb tsis muaj npav ntsuab, nws twb tsis muaj ntaub muaj ntawv li ces nws yuav tau mus ib hnub xwb. Ho nyob rau ntawm kuv ces thaum nws khiav tag lawm kuv yeej tseem muaj kuv poj niam, kuv yeej tseem yuav kuv tus poj niam. Los txog rau niaj hnub nim no kuv yeej tseem ua kuv ib lub neej. Tab sis kuv kuj muab xav tias nws lub tswv yim mas nws tias nws ntse kawg, nws ntxias yus kom nws tau tuaj rau lub teb chaws no, es tus zoo li yus no muaj poj niam lawm nws tsis ntshaw qhov hais tias nws yuav tuaj ua zoo rau yus, tab sis nws ua zoo kom nws tau tuaj teb chaws no xwb na, nws tsis yog yuav tuaj ua zoo rau yus na, tej tug neeg zoo no na, neeg siv hlwb xwb na. Ces yog ib qho kuv no zoo siab kawg nkaus li na hnub no na. Zoo siab li tiag, lub siab mas dhia tig toog hais tias, ub, cas laj tos txog hnub no luaj li. Es yog hais tias no hnub twg lawv txhom tau ces yeej kawg tau mus lawm xwb na. Es kuv ntseeg hais tias cov tsis muaj ntaub ntawv ces kav tsij kom uas no lawv muab xa kom tag ntag. Vim rau qhov kuv ntseeg lawm hais tias cov tsis muaj ntaub ntawv tam sim no yog ib co niam mos ab coob coob kawg nkaus li na, tsis yog kuv tus xwb os. Kuv ntseeg lawm hais tias muaj ib co nyob rau hauv yeej tsis muaj ntaub ntawv na. Vim rau qhov hais tias lawv tuaj txog tim no lawv tsis xav yuav lawv tus txiv, lawv cia li khiav na, khiav ua dog ua dig tsis nco qab tau hais tias tsis no yuav yus tus txiv kom yus tau ntaub tau ntawv nyob tso es yus mam li ua, yus tuaj txog mas yus nim cuab cuab ntse, yus txawm sis hloov siab hlawv hlo tsis kam yuav yus tus txiv na. Ces yuav zoo li kuv niag poj niam kuv tos tuaj no tiag, nyob tau npaum no lub xyoo, niaj hnub thov luag thauj rau ub rau no xwb es lub neej yuav mus cob cuab rau qhov twg. Zoo li no yog lawv xa ces kav tsij mus thiab na, nyob teb chaws no nyuaj dhau lawm. Vim tias ntawv los yus twb tsis kawm kom yus paub, tsheb los yus tsis txawj tsav, license los yus tsis muaj, ntaub ntawv los yus tsis muaj, niaj hnub thov luag tej xwb nyuaj lawm. Es kav tsij rov qab rau lub teb chaws Nplog xwb, nyob teb chaws no los hnyav av xwb, tej tug zoo no na tsis khuv xim li lawm. Es kuv thiaj muab kuv txoj ntawm no coj los tham na, tham rau peb sawv daws tau mloog. Es nej ib txhia cov txiv tsev, nej yog cov neeg ib yam li kuv, nej twb mus tos tau koj ib tug tuaj, es tuaj txog es nws tsis hlub koj, nws ua siab phem rau koj, nws khiav lawm na. Es yog tias koj yeej ua tau ntaub ntawv rau nws nyob thwj toob lawm, nws yeej yog neeg Meskas lawm ces hais tias tej zaum nws yuav tsis raug cov teeb meem, tab sis mas yog zoo li kuv tus no lawm ces tiag tiag ces yeej kawg mag sau nra rov qab mus nyob Nplog teb xwb na. Yav tag los tsis yog kuv ib leeg xwb os, peb muaj coob leej coob tus, peb cov kwv tij, twb tsis hais kuv, kuv tej kwv tij los tej phooj ywg los, lawv coob leej ntau tus yuav tuaj txog los cov poj niam no kuj no muaj muaj tswv yim thiab, cov nyob ces tsawg xwb na, cov mus yog cov coob coob li kuv tus uas khiav kuv ntawd ntag. Es xav kom hnub no peb tus huab tais no tau los ua huab tais lawm mas lawv tau los ua raug peb lub siab kawg es kav tsij muab xa mus ntag. Cov niag neeg tsis muaj ntaub muaj ntawv ces nej kav tsij muab xa mus na. Nej xav hais tias nyob rau lub teb chaws Nplog na, thaum peb mus txog rau tid na, peb mus yuav no poj niam na, Nplog lub teb chaws mas haj yam yog ib lub niag teb chaws uas lawv coj nruj na. Koj mus so hauv yim kwv tij no mas lawv yuav koj nqa koj daim ntaub ntawv mus lais ngas rau hais tias koj yog ib tug neeg los txawv teb chaws los, koj yeej muaj ntaub ntawv thwj toob los, mas luag yuav kom koj coj koj mus ceeb rau hais tias es koj los no ces koj yuav nyob tsawg hnub koj mam rov qab. Teb chaws no mas twb yog vam meej tshaj plaws na, lawv twb tsis ua nyuaj. Tam sim no ces yog hais tias peb tus huab tais no nws los ua, Es tus nom no na, nws los ua es nws ho coj txoj kev cai no ces yeej coj ib yam li no Nplog lawv tus kev cai lawm ntag, leej twg tuaj nyob ces yuav tsum tsis muaj ntaub ntawv ces yuav tsum ncaws tawm. Ces Nplog txoj kev cai los Nplog yeej coj no, yog nej lam mus nej tsis muaj ntaub muaj ntawv me, lawv txhom nej mus kaw lawm ho Nplog na. Lawv txhom nej mus kaw lawv yuav tsum kom muaj neeg mus lav nej hais tias nej tuaj qhov twg tuaj, nej yog neeg los qhov twg los, nej puas yog neeg los hav zoov los, los no yuav los ua phem, yuav los xwj neeg, yuav los nrhiav neeg mus tua neeg na. Ces lawv yuav muaj cov teeb meem no pov rau yus ris ces teb chaws no tam sim no lawv ua tau no los kuj yog qhov zoo thiab, thiaj tsis muaj cov niag neeg phem no tuaj nyob coob coob li cov neeg zoo li kuv niag poj niam kuv tos tuaj no na. Ces tam sim no mas kuv yeej paub hais tias nws tawm tsis tau qhov twg, nws ntshai kawg lawm. Nws ntshai kawg nkaus li lawm ntag. Kav tsij nkaum zoo zoo na, nkaum tsis dim lawm, ib hnub twg ces koj yuav tau mus na. Es thiaj muab kuv txoj no tham los qhia rau cov phooj ywg thiab cov kwv tij sawv daws peb tau mloog ua kev kawm, tau mloog ua kev paub hais tias peb ua neej nyob ntuj kuj txawj txawj tig ko diav thiab, ib zaug yog lawv ib ntus yog yus, es yus no chim tag los yus ho txhob muab chim heev heev thiab. Ho tso ib nrab rau qhov tias ntau neeg nyob ces muaj thaum yus ntu yus nyuaj, tab sis muaj ntu rau yus zoo siab li tam sim no na. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv muab tus txiv tsev no nws los txoj no coj tham los tso tseg li no es kuv zoo siab thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus nrog kuv nyob thaum pib txog rau thaum xaus los txog tav no. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm txoj.